Lenkampani eSwatini parking liyatiwa kakhulu ke ngokuthi ke ngipakani namhla ke bevakashele lona ke dladla lapha ke eNgwane Park Point kuyawunikela ngako ke kudla kwa 5000 emalangeni kanti lenkampani iphindze yanikela ngako ke mabhayisikili amabili latasonyetiswa amaphoyisa emango labiteke imali lenganga 6300 emalangeni. Umphathi welenkampani eSwatini parking umnumzane Wiseman Makakula uthi de bona ke bayengipakani ke eSwatini bayathokoda ngokuthi kube khona ke labakubisela khona ke esiveni kulandzela ukuthi basebenza kulo lidolobha la kaManzini nakhona ke eMbabane. Si contributor ekutheneni lesive lesihlala kulendzawo noma kulomango kaManzini kuyafuna lokuthi siphephe from ebucaleni. So le fund yethu lena ke yona isebenza lokho ibuka leto nhlangothi leto ukuthi icoverage leto nhlangothi lokuthi sijabule ke namuhla lokuthi ekwenteni lokho namuhla siyajabula ukuthi sethula tipho letichamuka kule fund le kungasiko ukuthi siyagcina lana nayisolo ikhona imali siyaya kulamanye amawadi lesisebenza kuwo siphindze sifake lenye imali le contributor kuleti nhlangothi letimbili tembili. Council lobuke Ward 4 kaManzini eNgwane Park umnumzane Siboniso Nkabinze uthi babonga kakhulu ke bangwane park namasipala uthi lenkampani eSwatini parking iboneke kufanele ukuthi kuloko lekusebenzile ingcenye yakho ke ihambe iyawuswida labo ke lebeswele. Ngiyatithoba enkampanini lesichasile eSwatini parking lehlala njalo mihla nemilanga njalo nakuphela umnyaka isikhumbula ukuthi kunebantwana lekufuna balale badlile. Director siyatibongela nasemnyakeni lophelile uma kungasulo uma ucala ukhona futhi lokudliwako inkampani leyakuletha la. Siyakujabulela kakhulu ukuthi kaIsaiah 3 verse 10 jelani nabalungile ukuthi kutawubahambela kahle. Ngichangisho lokuthi inkampani yakho uma solo inakekela labeswele utayihambela kahle. Umnumzane Wiseman Makakula uthi deke loku 1% yemali bayikweleke kuyo yonke ke imoto kutawuhamba kuye ke isikhwameni lokusibita ngithiwa ikwethu sonke fund lokhu ngisona sikhwama ke lesawusita labo ke lebeswele. Etinzabeni temsakato iMaswati channel ngingeri Khalusi nanohlahlathwala siseNgwane Park.